צלנו על כתפינו ראשינו עטורים מקצות הארץ בנו הבאנו ביקורים מיהודה ומשומרון מן העמק והגליל פנו דרך לנו ביקורים מטעם אח בטוב ואח בחליל אח בטוב ואח בחליל שדינו וגנינו הבשילו יבולים כרמינו מקשתנו יקרו פרי ולולים תאנים ותפוחים ענבים ושקדים פנו דרך לנו וחליל מה טוב ומה גלינו מה יפו התורים זמרת הארץ לנו הבאנו ביקורים מגולן ומבשן מן הנגב והירדן